سيدنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، والخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم، وعلى بقية الصحابة والتابعين وإمام التابعين إمام حسن البصري وإمام الجنيد البغدادي وسلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد عبد الكريم السماني المدني وخليفته الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وأصولهم وفروعهم والشيخ عبد الصمد Palimbani، وإلى روح المهاجرين الله سيدنا أحمد بن عيسى وسيدنا فقيه المقدم محمد بن علي العلوي وأصولهم وفروعهم، وإلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد عبد الكريم السماني وإلى روح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وإمامنا محمد بن إدريس بن عثمان الباشا الشافعي وخليفتهم الرافعي والنووي، وإلى روح جميع مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا، خصوصا لمؤلف هذا الكتاب الشيخ عبد القادر بن عبد المطلب المندلي، وخصوصا لروح شيخنا عبد الله بن عبد الله الحبشي، وإلى شيخنا حبيب علي بن حسين العيدي، وجميع مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأخوالنا وخالاتنا وأعمامنا وعماتنا وقراباتنا، جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، على كل نية صالحة وحسن خاتمة، وعلى ما نوى به سلفنا الصالح، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. أما بعد. Bapak dan Ibu sekalian, jamaah Majelis Ta'lim Sabilal Muhtadin, rahimakumullah wa hadakumullah. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat-nikmat yang selalu dicurahkan dan dilimpahkan kepada kita sekalian. Sehingga pada sore hari ini kita kembali dapat berkumpul, bersilaturahim, bermuwajahah, bermujalasah di majelis kita ini. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, para sahabat, para zuriat, para tabi'in, dan tabi'it tabi'in ila yaumil qiyamah. Kemudian daripada itu, kita meneruskan pelajaran kita di halaman 116. 116. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Adapun jika ada dosanya itu maninggalkan umpama fardu sembahyang, maka wajib pula atasnya mangqadha segala fardu yang luput itu. Nah, jadi semalam itu tubat ini, kalau kita boleh kita kelompok-kelompokakan, tubat itu ada tiga kelompok. Cara kita betubat nih tentang masalah kita bertobat daripada segala dosa dan kesalahan. Nang pertama dahulu, dosa nang kada bisa hilang dengan sabab fadilat amal, yaitu dosa besar. Adapun dosa-dosa kecil itu bisa hilang dengan sabab fadilat amal. Dosa nang kecil. Dosa nang kecil itu misalnya contohnya memandang nang bukan mahram, cangang ka bibinian, atau mancangangi amrad jamil. Amrad jamil ini lalakian nang kakanakan nang bungas-bungas. Itu kan bagi lalakian kadang-kadang ada timbul syahwat. Tuh kan, lalakian mamandang kakanakan lalakian jua, nih lalakian jua kakanakannya. Lalakian mamandang kakanakan lalakian. Inya kalau urang Arab itu, definisi amrad itu asy-syabbul ladzi lam tambut lihyatuhu. Pemuda nang masih balum bajanggut. Itu definisi amrad. Pemuda nang masih balum tumbuh janggut. Kan urang Arab ni rata-rata bajanggut kalo. Nah, jadi definisi amrad itu bagi urang Arab, pamuda nang balum tumbuh janggut, itu amrad ngarannya. Ini bila sudah ganalnya pasti bajanggut urang Arab tuh. Ada kita nih banyak am nang sampai mati kada sing janggutan. Masih haja limis ini nah. Lalu kakanakan nang balum tumbuh janggut itu mangapingini, mangapingini dipandang. Nah, mangapingini. Lalu timbul lalakian nang tuha kapingin bakumpul lawan amrad. Itu banyak terjadi itu. Mun sudah nang gilanya lawan amrad tu ikam, mun amrad tu bamalam di rumahnya, inya hakun guring lawan amrad pada guring lawan bini. Nah, tu kan haram jua tu dipandang, haram tu amun ada timbul syahwat. Apalagi manjapai-japai di inya, amun ada di situ syahwat. Nah, tu dosa kecil tu, dosa kecil tu. Mamandang nang bukan mahram, mamandang amradun jamil, dan lain-lain, banyak lagi contoh-contohnya nang di kitab-kitab ganal tu, banyak contoh-contohnya nang dosa-dosa kecil tu. Nah, itu bisa hilang dengan sebab amalan. Misalnya, baudu dengan udu nang bagus, tu bisa hilangan dosa tu. Baudu, baik-baik baudu, nang sunat-sunatnya digawi, nang makruh-makruhnya tinggalakan. Baudu nih, itu bisa hilang dosa, nang dosa-dosa kecil tu. Sembahyang lima waktu, itu bisa menghilangkan dosa-dosa kecil nang kaya tadi. Nang kaya napa lagi, Ai amalan urang sembahyang Jumahat, tujuh Fatihah, tujuh Qul huwallah, tujuh Qul a'udzu birabbil falaq, tujuh Qul a'udzu birabbin nas, tiap-tiap imbah sembahyang Jumat itu menghilangkan dosa-dosa. Tapi dosa-dosa kecil. Sambahyang bajamaah, baimbai, baamin lawan imam. Baimbai, baamin lawan imam. Sambahyang bajamaah itu menghilangkan dosa jua itu. Nabi apa? Nabi mengatakan, "Man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Barang siapa mangucap amin di dalam sembahyang bajamaah, taimbai lawan malaikat, taimbai lawan imam, maka diampuni dosa-dosanya nang terdahulu. Nah, itu hilang dosa tu gara-gara baamin aja. Urang sembahyang bajamaah gara-gara baamin, baimbai lawan imam, hilang dosanya. Kan jar imam, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Karena a jar imam, malah saya a, hanya kita iringi amin. Maimbai imam tu lah, tu dosanya hilang. Diampuni. Jadi banyak haja jalan, banyak haja jalan nang sakira-kira dosa diampuni oleh Allah Ta'ala. Banyak. Ya Allah, nang ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi, diampuni dosanya. Puasa Ramadan, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Kita puasa, diampuni dosa nang terdahulu. Kita sembahyang tarawih, dosa diampuni nang terdahulu. Tapi ingatakan, itu dosa-dosa kecil. Nah, tuh. Adapun dosa besar, dosa besar ini menghajatkan kepada taubat. Dosa besar ini menghajatkan kepada taubat. Kada kawa hilang oleh sebab amalan-amalan. Tobatnya kaya apa? Nah, itu dikategorikan tobat ini ada tiga macam. Ada dosa nang lantaran inya dosanya lawan Allah Ta'ala. Nang kaya misalnya mabuk, nang kaya misalnya bajinah, nang kaya misalnya dosa lawan Allah Ta'ala, bajinah, mabuk, bajudi, misalnya. Nah, itu dosa nang berhubungan, bersangkutan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu cukup tiga macam aja. Manyasal, ampih, di hati jangan handak lagi maulangi. Dosanya diampuni oleh Allah Ta'ala. Cukup tiga tu aja. Ampih, manyasal, bertekad, jar bahasa ini kala, bertekad, napa nanya bertekad? Itu bahasa anu masih, bahasa Melayu nih tuh. Bajanji di hati nah, kada handak maulangi lagi. Tiga macam tu aja, ampih, manyasal, bajanji di hati kada handak maulangi lagi. Dosanya diampuni Allah. Itu dosa nang berhubungan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabuk, aku pokoknya kada handak mabuk lagi. Ampih, aku manyasal, dosa basar mabuk ni, kada handak lagi aku. Apalagi aku mendangar jar tu tuan guru babacaan, tuan guru bacaramah urang mabuk ni, oh, sakalinya itu dosanya. Urang mabuk tu kada tobat sampai ka mati. Mati inya kada saling tobatan ni mabuk nih, sampai ka mati inya kada sing tobatan. Itu ikam di padang mahsyar tu kada kawa dikuling-kuling nang buhan pamabuk nih. Kada kawa dikuling-kuling. Ujar Nabi, urang nang mabuk itu kaina di padang mahsyar dijadikan Allah muhanya hirang. Muhanya hirang. Hirangnya tu kaya rinjing, kaya rinjing nang hudah bapakai. Lain kaya rinjing nang puga, mancilang jar urangnya. Hirang kaya rinjing Kaya rinjing, kaya burit rinjing, lutung. Ya Allah, hirang, muhanya hirang kena. Matanya coklat. Kaya urang Negro tah. Matanya coklat. Ni urang nang pamabuk nang sampai ka mati, inya kada sing tubatan, mabuk tarus, bahkan matinya gin mati mabuk. Tu kena di padang mahsyar, muhanya hirang, kaya rinjing nang bapakai tu dah, hirang lutung. Matanya coklat kaina di padang mahsyar. Jadi mun sudah tahu ni, kada kulim-kulim, oh, ni dasar ini nih di dunia nih. Matanya coklat. Imbah itu ilatnya tajulur sampai ka dada. Ilatnya tajulur sampai ka dada. Nah, tu kena. Ilatnya panjang, tajulur sampai ka dada. Liurnya batitikan. Kalau kami bahasa di Andang nih, bajarujuhan. Nah, tuh. Tuh kan, ilatnya tajulur, liurnya bajarujuhan, dan liurnya itu babau banar. Liurnya tu babau banar, sampai baunya itu mangganggu urang nang ada di padang mahsyar. Itu urang mabuk tu. Nauzubillahi min dzalik. Mudahan kukulawarga kita, dadangsanak kita, sapupuan kita, mamarinaan kita, nang mana kada biasa mabuk, jangan handak dicoba-coba. Nang mana biasa mabuk, mudahan tobat. Mudahan tobat. Ni kan bab tobat ni kita lajarakan ni. Sadang haja sudah. Nang kada mabuk pang ja, nang kaya bubuhan nang sapu sagala macam, sama ai jua. Tu kan hilang jua, play jua tah. Play. Kam tahu saruannya apa play? Mabuk sabu, napa haja jenis-jenis nang mamabukakan, sudah haja. Mudahan tubatan, mudahan, mudahan. Itu kada ngalih-ngalih, tubatnya kada ngalih-ngalih. Mabuk, bajudi, itu kan dusa-dusa nang ganal-ganal tah. Itu munnya kada tobat nitu kadada harapan, kadada harapan sudah. Mun kada tobat, bajina, kadada harapan. Nya kada, amun kada tobat, kadada harapan salamat. Karena dusa ganal-ganal. Tobatnya nyaman haja, ampih, manyasal, jangan lagi handak manggawi, iya sudah. Ampih tobat, ampih manyasal, jangan lagi handak manggawi. Itu tobat nang dusa nang barsangkutan bahubungan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun tobat daripada maninggalkan kawajiban, nah, itu lain pulang. Awak aku bahari banyak banar katinggalan kawajiban, nah. Sumbahyang bahari kada tagawi. Banyak banar kajadian asyik, asik maunjun. Maunjun sambil mabuk ha pulang. Sakira kada, sakira nang saharian-saharian nang maulur unjun ni kada karasaan, lalu inya manyabu. Ikam mun sudah manyabu tu ja kada karasaan napa-napa, ujar. Ujar. Tahu, paksa ya ujar apa Nasruddin ai. Kada tahu jua ulun. Sabab ai ulun bakisah bab haid, ujar, ya ujar. Karena ulun saumuran kada biasa haid. Jadi ujar nih, nyabu tu pelai, maunjun, sambahyang kada, umpamanya tah, maunjun, karena kada maunjun ka barang ai. Nah, lalu handak tubat daripada nang kada sembahyang tadi. Aku pokoknya ampih tu pang, kada handak lagi nang kada sembahyang. Tu nang maninggalakan kawajiban nih. Bahari kada puasa, bahari kada bajakat. Kutui, kutui, kindai, bahari, ya tu kada bajakat. Nah, kan kampung ini bahuma aja kalo. Karuncaian amas saling babanyakan. Tapi nang kada gasan dipakai pang. Kada bajakat jua. Nah, itu kan kewajiban ngarannya. Nah, kada manggawi kewajiban. Lalu handak tobat. Nah, itu tiga tadi. Tetap tiga tadi jua, tiga tadi tetap haja manyasal, ampih, jangan lagi kada sambahyang, bajanji kada handak lagi kada sambahyang. Cuma ada tambahannya sedikit. Tetambahannya bagamatan dibayari. Tatobatnya bagamatan dibayari. Hutang pang tu. Sambahyang sambil bagamatan diqadha. Ya kalo? Puasa sambil bagamatan diqadha. Bajakat, barapa tahun kada dijakati banih. Kaina tu badikitan dibayari jakat tu. Jakat tahun ini dibayari, tahun nang kita babarapa tahun dibayari jua. Tahun ini baulih banih 400 gantang, jakati nang tahun ini. Nang tahun dahulu, babarapa tahun kada sing jakatan, tunggal dikitan, nah aku kubayari dahulu nah, itung barapa hitungannya. Itung barapa hitungannya. Mun sudah mati, nang tadi nah, nang tadi. Nah, kita tarusakan dahulu lah. Nah, di sini. Jadi dua macam sudah. Lalu nang katiga nih, nang katiga nang kita baca hari ini nang katiga nih. Jadi urusan nang katinggalan kaparduan, bahaji, kada bahaji, padahal bahari sugih, sugih saling sasugihan. Ya tu kada handak naik haji, mandaftar kada. Ini wajib naik haji berarti pian tu. Mapa aku wahini sudah bangkrut, diniatakan bila aku baduit kena aku naik haji. Karena nang dahulu tu dusa, pian wajib sudah naik haji, ya tu kada naik haji jua. Nah, itu. Itu ngarannya kawajiban nang kada tagawi. Dan jika ada maksiat itu bergantung dengan manusia. Nah, kalau maksiatnya nang bergantung lawan manusia, arti bergantung ni berhubungan, bersangkut paut lawan manusia, seperti mencuri harta orang. Banyak ai lagi nih mencuri harta urang, marampuk, mangakat tanah urang, mambunguli urang, mangurupsi. Nah, mana? Kan mangurupsi itu arti urang jua kalo. Nah, seperti mencuri harta orang, maka disyaratkan mamulangkan ia akan harta itu atau menggantikannya kepada ampunya atau pemiliknya, atau meminta halal dan ia daripadanya dengan tafsil pada mazhab kita Syafi'i, bersalahan pada mazhab Imam Malik, mamada minta halal dengan ijmal. Kita jelasakan nih. Jadi, nah, jadi penjelasannya, kalau masalah nang berhubungan lawan makhluk, seperti contohnya mencuri, ini contohnya aja, ada lagi pada mencuri, mangakat tanah urang, kanapakah, bulikakan. Bila tobat, jangan tobat, tobat tapi kada dibulikakan, kada diterima lagi tobatnya. Nah, aku mancuntan dahulu ada bahari, aku mancuntan jam tangan ampun Pa Nasaruddin umpamanya, jam tangannya masih ada, bulikakan. Napa? Ini jam tangan pian bahari nah, Titus meriknya. Ada bahari merik Titus bahari. Balum ada nang buhan Rolex, balum ada, Titus miliknya. Bahari banar kah. Nah, ingatlah, mah, ujar sidin, iya am aku ikam, mana 30 tahun kahilangan jam, nah, ni pang jam pian nah. Bulikakan, minta rida ulun, amun jamnya masih ada. Amun inya barangnya hudah kada ada lagi, nang kaya mancuntan mangga, mancuntan rambutan, manjatuk, sagala macam, Adanya kawa lagi pang bulikakan. Itu digantii. Napa ulun ada bahari. Kada ada tabibit anih pian kada banyak, asa tangah kampil. Ulun kada kawa lagi mambulikakan barangnya. Burukan sudah bapuluh tahun, hilang sudah barangnya, kada apa lagi. Jadi ulun gantii, pada pian handak minta gantii, gantii. Mun kada kawa jua manggantii, mambulikakan barangnya kada kawa, barangnya kadada, manggantii kada kawa jua, karena duitnya kadada. Atawa sudah barangnya kadada, duitnya kadada jua, minta halal. Ulun minta ridha banar lawan pian nah. Manggantii kadada duitnya ulun. Barangnya kamanakah sudah wahini? Kada tahu lagi. Ulun jual. Nah, jual, jual, jual sudah. Kira-kira amunnya anu, hitung-hitungan ada haja pang barangnya tu, karena barang nang kada buruk. Cuma di manakah bangkainya wahini? Aku minta ridha, nah, minta ridha banar ulun lawan pian. Nah, itu maka tu. Amun manurut mazhab Syafi'i, itu tafsil, dirinciakan, ulun mancuntan sandal pian dua pasang, mancuntan mik pian 10 bungkus, rinciakan. Tail, detail. Kalau itu mazhab Syafi'i. Adapun mazhab Maliki cukup dengan ijmal. Arti ijmal, ulun ada mancuntan barang pian. Minta ridha ulun. Itu nang kisah nang kada kawa manggantii. Jadi ulun, Pak ai, manggantii kada kawa. Barangnya hudah rusak. Nah, manggantii kada kawa. Ini barangnya nah hudah rusak, manggantii kada kawa. Cuma nang ulun cuntan dahulu sapida sabuah, jam tangan sabuting. Dirinciakan tak? Rinciakan, walaupun kada kawa manggantii, walaupun kada kawa mambulikakan, rinciakan. Itu menurut mazhab Syafi'i, rinciakan. Sapida sabuah, jam tangan sabuting. Nah, dahulu karis sabuting. Ada karis bahari ni biar nang barunting. Bah, jar sidin, paraya lagi dibulikakan, berarti kada baik karis tu, hilang pang. Rinciakan. Itu kalau mazhab Syafi'i, tapi kalau mazhab Imam Malik, Imam Maliki cukup. Ulun bahari, Pak ai, ada mancuntan barang pian. Mambulikakan kada kawa lagi, ulun manakuni kada kawa lagi, minta ridha ulun. Kada usah disambati tunggal butingan. Itu mazhab Maliki. Itu ngarannya ijmal haja. Ijmal haja. Amun urangnya kadada lagi, kena ada di bawah. Nah, maka mamada minta halal dengan ijmal dan ada padanya kaluasan. Artinya ada padanya kaluasannya dikira-kira sidin ni hakun mamaapakan. Baik haja urangnya, sidin urangnya pangaji, urangnya ramah tamah haja, dan termasyhur sidin ini urangnya lapang dada, kada panyarikan, kada panggusaran, kada sangar urangnya. Kira-kira mun aku minta maaf, dimaapakan sidin haja, sidin luas kaampunan sidin. Sidin ni urang bailmu, kada urang badaya, sidin manyangit-nyangit, mangaji ka Andang saban Jumahat. Nah, umpamanya tah. Ni Pak Nasaruddin nih. Nah, Haji Sarwani marah dahulu manyangit-nyangit. Kada mamadai ya sidin, kada mamaapi, sidin urang pangaji. Bisa jua ya kalo. Karena kan kita belajar ni sudah handak kada bermasalah, urang minta maaf, maapi. Karena kita nih kada mamaapi urang minta maaf, napa garang untungnya? Kaitu kalo kita belajar nih. Inya tahu, eh, urang ni pangaji nih. Ni si maling nih. Oh, urang ni belajar aja. Nya pangaji banar urangnya, bailmu aja. Ujarnya mamaapi aja sih. Itu luas ngarannya, ada kaluasan. Amun urangnya kada tahu di majelis taklim, urangnya kada tahu di mangaji, kawa masigit haja. Kawa masigit haja nang sakakali saminggu jarang. Bah, jangan handak coba-coba minta maaf ikam. Ikam bisa dicabutakan sidin. Nangapakah? Bisa dipaculakan sidin salawar. Artinya nih, karis nih ada di pinggang kaytu maksudnya ta. Dan ada padanya kaluasan, maka jika tiada mamulangkannya dan tiada mahalalkannya oleh yang mampunyai, maka handaklah bersungguh-sungguh ia pada maikhlaskan tubatnya. Satu dulu. Tarnyata kita minta maaf sudah, atau handak mambulikakan, atau handak mambayari, atau minta maaf, tarnyata masih urangnya kada mamaafakan. Aku ja sidin kada kawa mamaafakan nah. Aku sayang banar ikam madiha aku nintu. Ikam mancuntan, aku tuhuk ikam mencari. Aku tuhuk mencari, kada mamaafakan sidin. Nah, itu Allah kada mamaafakan jua. Allah kada mamaafakan jua. Kalau inya, sidin kada mamaafakan, Allah kada mamaafakan jua. Cuma kaya apa kiatnya, solusinya, jalannya bagi si nang maminta maaf tu deh? Basungguh-sungguh lawan Allah Ta'ala maminta maaf. Ya Allah, ulun ni sudah nang minta maaf lawan sidin. Sidin kada mamaafi jua. Jangan frustasi, jangan patah hati. Jangan putus harap, jangan putus asa. Putus asa pang, bah, amun daintu aku minta maaf, kada dimaafi, awas sakena. Bila handak anu, jaga. Jangan, tu manambahani. Itu manambahani. Jangan. Sidin kada mamaafi, biar aduakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, nah, ulun sudah handak tubat. Karna ulun ni, ya Allah ai, takutan banar lawan nang ngaran naraka nitu, kada wani sama sakali ulun. Ulun handak batubat, ya Allah. Biasa ulun mancuntan andis sidin. Ya. Tapi sidin kada maampuni, ulun minta ridha sudah, sidin kada mau maampuni. Ulun mamohon kapada Engkau, ya Allah, ringanakan hati sidin kaina di akhirat, supaya sidin maampuni. Damintu, jangan sarik lawan sidin, amun sarik manambahani. Sakali dosa mancuntan ha andis sidin, sakali dosa mamukul sidin, makinannya ai pulang. Anu, kupukul pang bila lalu jar. Kadua kali sudah. Jangan, tu salah nitu, handak batubatnya. Jangan putus asa, kaduakan. Kalau bujur-bujur kita handak batubat, Allah mambari tubat kena. Jalannya dicariakan oleh Allah Ta'ala. Inya kada maampuni, ya Allah, inya kada maampuni, ya Allah. Karas hati banar sakalinya sidin. Cuk haja pang urangnya. Kada kaya nitu. Ujar maling nih. Kada kaya nitu, nangapakah kalau maling jua? Ya Allah, Engkau Maha Tahu, ya Allah. Ulun mangadu kapada Engkau, ya Allah. Ulun mangadu. Sidin kada mamaafi, tapi ulun tatap berharap. Ulun tatap tubat. Ulun tatap kada handak lagi mancuntan, walaupun sidin kada mamaafi. Tapi ulun maharapakan kapada Engkau, ya Allah. Lamahakan kena hati sidin di akhirat. Sambil imbahanu bacaakan nangapakah, bacaakan Qul Huwallah kah, bacaakan Fatihah kah, bacaakan napakah, hadiahakan lawan sidin. Pahamlah? Ini nah, ulun maanuakan banar nah. Solusinya, bahanu bacaakan Fatihah, aku hadiahkan Fatihah. Lawan nang hidup kanapa jua hadiahakan. Inya marikit haja. Bari, mambari napa kah? Kalangkala, kanapa kah? Inya marikit haja, justru mahadiahi nang hidup tu marikit haja, kada mau kada marikit. Aku hadiahkan Fatihah pun. Kan urang ada kalo urang batawasul lawan urang wali, nah. Handak bailang lawan urang wali jar. Handak bailang lawan urang wali. Mudahan sidin mambukai lawang, padahal ngalih banar bailang lawan urang wali. Handak tulak hadiahi Fatihah sidin. Harau pas sidin, napa ngarannya, kita badatang itu, kita datang tu ka halaman sidin, rahatan bacungkung di palatar sidin duduk. Ayo, kanapa? Karena ditawasuli Fatihahnya badahulu sudah. Artinya napa? Bahadiah tu marikit lawan urang nang hidup, bukan lawan urang nang mati haja. Sampai tu maksudnya. Hadiahi Fatihah sidin, hadiahi Qul Huwallah. Bacaakan, napa kah, napa kah. Mana bacaakan talakin. Itu dustaku banar lah. Eh, itu apa gaya banar. Kalau mau talakin urang nang hidup napa? Maras sidin talakinakan. Kaina di akhirat, di akhirat, ujar nang di Cuntan tadi, banyaknya aku baisi Fatihah, banyaknya aku baisi zikir, di mana-mana aku kulihat, maka aku kada banyak bahari bazikir. Maka aku kada banyak bahari bazikir, aku kada banyak bahari baca Fatihah. Makanya aku banyak banar baisi Fatihah, mana banyak banar baisi zikir. Ujar Tuhan, tuh nang mahadiahi di ikam. Tuh nang mahadiahi di ikam tuh. Nang minta rida lawan ikam dahulu, ada inya mancuntan di ikam, inya minta rida, ikam kada maridai. Tuh nang banyak mahadiahi ikam. Uma, untungnya ulun dihadiahi. Nah, makanya am, ujar Tuhan, untung banar kalu ikam banyak baisi pahala nih. Kalu di akhirat, di akhirat nih, di akhirat nih, jangankan sabigi Fatihah, sabigi ucapan tasbih haja ganal nilainya tuh di akhirat. Jadi kalau urang tuh bahadiah sabigi Fatihah gasan nang mati, uma, itu alahan kita ni lah lagi hidup, nih lagi hidup nah. Ikam lah lagi hidup mambari aku samiliar, duit samiliar. Kada sadikitan, samiliar. Lagi aku hidup nih, ikam bari di aku samiliar duit, aku suka banar kalo, suka banar nah. Aku hudah mati, dihadiahi ikam Fatihah sabigi haja, dihadiahi ikam Fatihah. Itu lebih suka daripada dihadiahi waktu hidup duit samiliar. Kenapa? Karena sangat bermanfaat. Maksudnya paham lah? Dihadiahi 1 miliar duit waktu hidup, suka kalo, suka kalo. Hudah mati dihadiahi Fatihah, suka jua kalo. Itu suka dihadiahi Fatihah nang hudah mati itu, daripada dibanding lawan sukanya urang nang hidup dibari 1 miliar. Kenapa? Karena ini kada kawa napa-napa lagi nah. Kan jadi ikam kalau bahadiah nang urang mati itu jangan, ulun masih rancak banar kaganangan, kaganangan pian bilanya lalu di kuburan nang kuburan ganal, Qul huwallah sabigi barang. Mbah itu tuh kaingatan ulun nih, kada nang setiap kali pang jua kaingatan. Kada nang saban kalian pang, Pak Jais, kalingatan ulun kada. Cuma imbah anu ada kaingatan, oh, urang nang dikubur ni mangharapkannya ni lawan nang masih hidup. Basapida motor lalu di kuburan muslimin, malam kah siang kah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ku hadiahakan lawan nang bakubur di sini barataan. Makasih, Guru. Ayo, ayo, Muhammad. Balalu. Nah, ada, makasih, Guru. Kada singgah, ha? Cuma. Saya laju apa sebetulnya? Pada guring, gitu. Hah? Iya kalo. Salawat kah? Ada kisah tuh, ada nang urang bamimpi. Masuk urang bamimpi, malihat sidin disiksa. Ada urang bamimpi tuh, malihat sidin disiksa. Imbah itu berikutnya, minggu berikutnya bamimpi pulang, malihat sidin ampih disiksa. Eh, kanapa pian ampih disiksa? Ujar sidin, ujar sidin, ni urang nang bakubur di kuburan muslimin. Ujar sidin, ada urang lalu mambaca salawat sabigi. Salawatku nang pahala salawatku sabigi ni kuhadiahakan lawan urang nang dikubur ni barataan. Taumpat aku, jar sidin, taumpat aku dibebaskan oleh Allah daripada siksa kubur. Bamanfaat banar. Hah? Jadi amun nang urang nang kita zalim nih, nang biasa kita zalim, kita cuntan kah, sudah minta ridha, ya tu kada maridhai jua. Sudah minta ampun, ya tu kada maampuni jua. Ai, jangan sarik lawan sidin, jangan sarik. Tapi dihadiahi sidin tu bacaan. Kuhadiahkan bacaanku ini lawan sidin tu nah kaina. Mudahan sidin kena di akhirat ringan hati handak maridhai lawan diaku. Di akhirat kena, sudah kuridhai ja sidin ikam. Ikam banyak mambahadiah. Lawan diaku, nah itu kena. Sama kaya nang kita kada kawa minta ridha tadi, nang takunakan Mawardi tadi. Kita kada ada lagi jalan untuk minta ridha. Urangnya sudah mati, ahli warisnya sudah kadadaan lagi. Kaya apa jalannya? Kada kawa lagi kita minta ridha. Urangnya sudah mati. Atawa kita kada tahu ani siapa, ani siapa. Mancutan, anu, ancutan hampalam. Siapakah ampunnya kada tahu, kemana minta ridha? Pariannya nih. Pariannya aja pang. Nah, munnya kawa minta ridha, minta ridha. Munnya kada kawa, iya kaya tadi. Bahadiah bacaan. Maminta, mamohon lawan Allah. Basungguh-sungguh handak tobat tu basungguh-sungguh. Basungguh-sungguh tobat, lalu mamohon lawan Allah Ta'ala. Ya tadi nah, bersungguh-sungguh ia pada mengikhlaskan tobatnya. Artinya ikhlas tobat tu bujur-bujur ti pang handak tobat. Amun nang, kaina kusariki, kaina kujaga, handak kupukul sidin, dia kada maridai. Itu kada bujur-bujur handak tobat ngarannya. Itu malah batambah. Itu kada bujur-bujur handak tobat ngarannya. Dan mamohonkan akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan manjadikan ia akan yang ampunya harta itu ridha pada hari kiamat. Ya Allah, mudah-mudahan kaina inya sidin ridha pada hari kiamat. Nah, kaitu kaina batobat. Kita ingatakan dosa-dosa tah. Banyaki batobat. Banyaki batobat. Jadi ujar ulun kita nang kaya kita ni banyak macam-macam musibah, bala bencana. Macam-macam bencana, kada sabuting aja. Mun kita di Kalimantan Selatan ni bencana banjir, ya kalo. Amun di luar pulau Kalimantan macam-macam, ada abu vulkanik, ya, contoh napa gunung, gunung malatus, ada gampa, tanah longsor, macam-macam tu. Jadi napa lah, dibabanyaki istighfar aja lagi lawan Tuhan, dibabanyaki istighfar, babanyaki tobat lawan Allah Ta'ala. Kalu-kalu, kalu-kalu banar ai, kalu-kalu Allah manurunakan bala ni kalu-kalu karna kabanyakan dosa. Nah, kaya itu tah. Tapi mudahan kada. Mudahan kada. Mudahan Allah Ta'ala ini karna handak manaikakan derajat haja. Itu tah. Cuma amun kalu-kalu, kalu mudahan, barangkali ni kalu kabanyakan dosa, banyaki baistighfar haja lagi. Karena dalam hadis-hadis banyak bala itu turun karena ada dosa, ada nang kaya itu. Kalu-kalu. Bukan berarti kita manyambat, "Oh, inya kabanyakan dosa." Jangan kaya itu, kada pang kaya itu. Cuma kalu nitu, kita banyaki baistighfar. Ada kalu kisah, kisah nang mangungsi ka masigit, ampat lima hari di masigit, ya tu masih aja kada sumbahyang di masigit nih. Hah? Ada kalu? Hah? Kaya apa nih tu? Nyata sudah seorang kana banjir, mangungsi ka masigit. Ini lalakian, kada mungkin lalakian kana balig. Kada mungkin lalakian haid. Cakanya bibinian, ya tapaksa lah ka masigit, karena kadada lagi tampat di lain. Bulih haja bibinian haid ka masigit, mangungsi, karena masigitannya lagi nang ada. Nang kada kana banjir, lalu mangungsi, tu uzur ngarannya, darurat, nah iya ja, kada apa-apa. Inya kada sumbahyang, napa pian tu aja kada sumbahyang? Nih, napa kada sumbahyang pian? Aku haid, jar sidin. 80 tahun sudah umur, kada haid. Inya haid banjir, inya kada banjir, lalu stres jadi haid. Padahal sudah 30 tahun sudah sing haidan. Pas banjir haid. Itu kisah anu sedikit lah, kisah serba-serbi. Tanpa mangurangi kahormatan lawan saudara kita nang kana musibah, kita doaakan mudahan derajat dinaikakan oleh Allah Ta'ala, mudahan dosa diampuni oleh Allah Ta'ala. Itu aja kita barataan, kita doaakan, dan mudah-mudahan dibari kasabaran nang kana banjir tu, sehingga karena inya sabar, dosa diampuni Allah, derajat dinaikakan Tuhan. Inya ulun ada tadapat hadis nih, nah, nah, ulun tadapat hadis nih, nah, nah, ulun bacaakan. Artinya kada pang amun nang ini cuma kalu-kalu. Kalu-kalu. Mana nih tadi ulun kuikih-kuikih di kitab. Nah, membacaakan nah kira-kira sawat ai. Paling-paling parak magrib tuntung. Bacaannya di sini, bacaannya di sini, nah, hadis riwayat Tirmizi. Ujar Nabi, "Idza fa'alat ummati khamsa asyara khaslatan halla bihal bala'u." Nah, ini hadis Nabi nih. Catat ha pian. Dangarakan. Ujar Nabi, "Idza fa'alat ummati khamsa asyara khaslatan halla bihal bala'u." Apabila umatku sudah mengerjakan nang 15 perkara ini, maka halal bala turun di situ. Halal bala ini maksudnya di situ wajar dituruni bala. Itu maksudnya tuh. Di situ wajar dituruni bala apabila sudah umatku manggawi nang 15 macam ini. Maka 15 nih. Tuntung jua kada ini nih. Yang pertama, idza kanal maghnamu duwalan. Idza kanal maghnamu duwalan. Apabila jabatan itu dianggap sebuah keberuntungan. Dapat jabatan, wah, untung banar. Ya kalo? Jabatan didapat dianggap sebuah keberuntungan. Sehingga inya kalau manyumbah imbah diangkat jadi napakah pejabat, lalu ai nyumbalih kambing, nyumbalih sapi, syukuran, syukur diangkat jadi pejabat. Satu. Padahal para ulama-ulama dahulu apabila diangkat jadi pejabat itu bukan sebuah keberuntungan, tapi itu merupakan amanah dari Allah nang harus dipertanggungjawabkan. Itu caka bahasa kitanya, bila diangkat jadi pejabat itu bahati hara. Kenapa? Karena ini adalah sebuah amanah yang diberikan oleh rakyatnya. Makanya pada ketika Sayyidina Umar diangkat menjadi khalifah, pertama yang diucapkan beliau bukan alhamdulillah, bukan syukur, bukan sujud syukur. Tapi pada ketika Umar diangkat menjadi khalifah, nang pertama diucapkan sidin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Musibah. Itu. Nih, sebuting. Bila sudah marajalela nih tuh, berlumba-lumba urang berebut-rebut jabatan, sehingga jabatan dianggap sebuah keberuntungan. Ini adalah satu pertanda bala bisa turun. Yang kedua, mak, ini amun tunggal bigian ditarangakan lambat. Yang kedua, wal amanatu maghnaman. Amanah dianggap sama keberuntungan itu amanah. Amanah, diamanahi urang nangapakah, dititipi urang nangapakah. Beh. Mong. Nah, jar urang ni ikam lah, ni gaduh duit ni nah. Ni gaduh ikam duit ni nah. Pokoknya ikam putar haja duitnya, ni gaduh nah ulih ikam, gaduh. Oma. Siap. Amanah dianggap keberuntungan. Dua, panjang-panjang teh, itu aja. Waz-zakatu maghraman, dan pulang bazakat dianggap sebuah kerugian. Bazakat dianggap rugi. Nah, aku bazakat aja rugi banar apa. Zakat dianggap sebuah kerugian. Satu, dua, tiga. Nyatakan tuh jangan kulir-kulir bejakat, kembali jakat tuh dianggap sebuah kerugian, masuk sudah. Wa ata'ar rajulu zaujatahu wa aqqa ummahu. Tadi dua kali sudah. Nang katiga dan nang kaampat, nah, langsung aja. Wa ata'ar rajulu zaujatahu. Seorang suami taat lawan bininya. Iya jua, tu mangundang bala jua tu di kampung. Rata-rata laki taat lawan bini. Napa ujar bini hakun. Nyatakan tu. Jadi kita ni jangan napa ujar bini. Ai ni bujur, aku sarik tu bini antara kawa ini. Ada di kitab. Maksudnya, nangapa haja hingga di ujar bini, nangapa haja hingga ujar bini, bini nang mamutusakan, aku manya ai kada bisa ni nah, nangapa nanya ikam haja, bini nangapa haja taat banar lawan bini, tapi ris ada sedikit nang kalima, gara-gara taat lawan bini, wa aqqa ummahu, nang kaampat, durhaka inya lawan ibunya. Nah, itu maksudnya. Mama kalah dapat bini. Hakun haja mautamaakan bini lawan kawitan, tasarah haja. Bini nang diutamaakan, kalah kawitan dapat bini. Nah, ini hati-hati. Bila sudah kaina mangalahakan mama lawan bini, nang panting aku jangan tahual lawan bini. Lawan uma di uma apa kah? Inya uma ni kada bataha saraf jua ha. Lawan uma ni kada bataha saraf jua ha. Lawan uma ni kada bataha jadi bakas jua ha. Amun bini maka mantinggalakannya aku. Habis sama aku ngalih mancari. Maka maartis biniku tuh. Kaya Syahrini. Iya. Ingatakan, ini pelajaran. Yang pertama, hati-hati, laki jangan taat lawan bini, hakun haja kada mantaati kawitan. Hati-hati jua si bini, jangan malajari laki mandurhakai umanya. Karena itu bala akan turun. Adalah, ada sini. Jangan mandurhakai mama gara-gara taat lawan bini. Nah, ini banyak sudah terjadi, kaya di zaman Rasulullah kan ada kisah sahabat Nabi nang kada kawa maucap dua kalimat syahadat, padahal nang pa ibadat, pa amal, puasa Senayan Kamis, malam tahajud, tapi kada baik lawan kawitan gara-gara takutanan lawan bini. Ni hati-hati binian ai. Nang partama lalakian, jangan taat lawan bini, hakun haja kuitan didurhakai. Nang kadua, si bini jangan handak malajari laki durhaka lawan umanya. Nah, aku manciling sedikit. Ada pian nang kaya nitu. Aku bila inya pian bailangan uma nah, aku pokoknya aku mana kah jua bajalan. Bila bailangan uma, ada nitu. Ya Allah ya Karim. Ingatakan bibinian sakali lagi, jangan malajari laki durhaka lawan umanya. Ini banyak ibu babini, ulun kada baik lagi lawan kawitan. Han, dangarakan, ujar guru. Ujar nang cucuk di hati, ha. Banar. Ikam ini tahulah mangundang bala. Banyak ada nang urang tu kada karasaan kada bagamatan dibujukinya oleh bininya. Kada karasaan kada, hudah baubah lawan kawitan saurang, baubah lawan mama. Gara-gara katakutanan lawan bini. Dikit lagi nih kita kada sampai tuntung nih bini nah. Nyata kada sampai tuntung, sudah parak pukul magrib. Nah. Berapa tuh sudah? Empat. Lima ah? Lima. Enam lah. Kemudian nang selanjutnya, wa barra sadiqahu. Tadi berapa sudah, hitung saurang lah. Anam sudah lah. Nang katujuh dan kadalapan, wa barra sadiqahu wa jafa abahu. Berbuat baik lawan kawan, tapi benci lawan abahnya. Ada nang kaya nitu, amun lawan kawan saling babaikan, lawan kawitan lalakian mah kalah. Lawan kawan sing babaikan, bilanya kawan mangiau, hakun mandatangi. Bilanya kawan mamanggil, lakas datang. Bila kawan manalipun, lakas maangkat. Hudah kawitan maka manalipun. Itu aja seruannya, banyak nang kaya itu. Lebih tabaik lawan kawan daripada lawan kawitan. Ada nang kaya itu kakanakan. Bila sudah kaya itu sudah mengundang bala. Ujar Nabi 15 macam. Bila 15 macam ini sudah digawi di masyarakat, halal bala'u, bertampat kena bala di situ. Ini rasakan kita barataan. Nah, kemudian nang kasambilan kena, ingat sini gin dulu lah. Kalau kena insya Allah kita minggu depan kita sambung. Nang kasambilan, wartafa'atil aswat fil masajid, itu nang kasambilan. Katuju bakahing-kahing suara di dalam masjid. Itu kayaknya gini tuh. Kan sini aja dahulu. Wallahu a'lam bishawab. Katuju bakakancangan suara dalam, maksud bakakancangan tuh bapapandiran, bakakancangan suara, iya jua tuh mangundang bala jua. Jadi pian-pian handak tahu ka-15-nya, minggu dudi jangan kada turun. Nah, nya pintar nih, promosi aja seruannya. Promosi. Emang orang hebat jua, termasuk hebat promosi nih. Anda jangan ke mana-mana, aja masih di TV. Ingat sini kita bisa ulun sampaikan, banyak-banyak minta ridha, minta halal, minta ridha, minta halal lawan pian barataan. Kalau ada kesalahan, kehilapan, ulun banyak-banyak minta ampun. Dan apa haja kalakuan ulun, perkataan ulun nang kada bagus, mohon untuk dimaafakan. Mudah-mudahan Allah maampuni dosa kita. Mudah-mudahan Allah maampuni dosa abah mama kita. Mudah-mudahan Allah maampuni dosa guru-guru kita dan barataan kita bahagia dunia dan akhirat. Dikumpulakan dalam surga kita barataan kena bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah alaina abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal hilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.